nokbar watai koroi sal kathang kathang no bokrok sakao bai klai kha thanani siling abo bai siling phobjagoi sago duko mankha bai khura thanani sub inspector Surab Das patimungni yagulo siling phobjaknai Surab Das no khochamani yagulo bai khura sakam no gotlangai thangka thanao tongnai alka staff rok cha salo duty room samungklai tongmani baikora thanani sub inspector Surab Das obai jorano nokbar watai koroi sal kathang kathang no bokrok sakao bai klai kha thanani siling obobai siling phobjagoi sago dukumankha sub inspector Surab Das patimungni yagulo siling phobjaknai Surab Das no khochamani yagulo baikora sakam no gotlangai thangkha thanao tongnai alka staff rok patimungno tei baikora thanani usi Rajiv Shah Sakha repairing khlaijakiani bagai baikora thanani joto nokno kirima singsa tongkhoro tongo kirikoro tei kheno thanani joto staff rok samukhlainaini namgo hanai বাইকরা থানার মধ্যে এই বিল্ডিংটা পুরনো এই আইও রুমের সিলিং ভেঙে পড়ে আমাদের একজন সাব ইন্সপেক্টর সৌরভ দাস আহত হয় হাসপাতালে ট্রিটমেন্ট করাচ্ছে অন্য সময় আরও অফিসাররা অনেক সময় কেস টেস লেগে থাকতো তো আরও আহত হতো যদি অন্য অফিসাররা থাকতো সৌভাগ্যবশত অন্য কেউ ছিল না শুধু সৌরভ দাস সেখানে কাজ করছিল বাকি আমরা বাজারে ছিলাম গাড়ি চেকিং করছিলাম তো খবর পেয়ে এসে ওকে হাসপাতালে নিয়ে যায় বিল্ডিংটা পুরোটাই একদম ড্যামেজ কন্ডিশন patimungno tei amchaini lukorokni bisingo nukjakhamani kelek baikora thana simia hasteni kisasek thana tei outpost ni nokte khotol rokbo repairing khlaijakiani bagai obai kheno bayuklainani bukhak tongo phiabakari hapangni bukhak tei mungsa saktharmung obini bagi dakti obai thana tei outpost rokno identify khlaioi repairing ni saktharmung naharjaknani bagi tisajaka sanmung Bureau report Chini Khorang